Helo a chroeso I wasanaeth Tabernacl Llwynhendy ar y wythfed o Fehefin. Dyn ni'n diolch I chi am ymuno gyda ni yn y cyfnod anodd yma o hunan ynysu a pellhau cymdeithasol. Cyn I ni ddechrau, gadewch I ni ddarllen o Salm 100. Bloeddiwch mewn gorfoledd i'r arglwydd yr holl ddaear. Addolwch yr arglwydd mewn llywenydd, dech o'i flaen a chan. Gwybyddwch mae'r arglwydd sydd ddiw. Efan gwnaeth a'i eiddo ef ydym. Ei bobl a defaid ei borfa. Dewch I mewn i'w byrth a diolch, ac i'w gynteddau a mawl. Diolchwch iddo, bendithiwch ei enw. Oherwydd da yw'r arglwydd, yma ei gariad hyd byth, a'i feddlondeb hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. Gadewch I ni'n gyntaf I droi at y darlleniadau, a mae yna ddau ddarlleniad. Y cyntaf o Salm 62, a'r ail o lythyr Paul at y Rhufeiniaid, pennod 4. Yn wir yn niw yr ymdawela fy enaid, oddi wrth o ef y daw fy ngwaredigaeth. Ef yn wir yw fy nghraig am gwaredigaeth, fy amddiffynfa, fel nam symudur. Am ba hyd yr ymosodwch ar ddyn, bob un ohonoch, a'i falirio, fel mir wedi gogwyddo, a chlawdd ar syrthio. Yn wir, cynlluniant yw dynnu lawr o'i safle, ac y maent yn ymhyfrydu mewn twyll. Y maent yn bendithio ei genau, ond ynddynt ei hunain yn melltithio. Yn wir yn niw yr ymdawela fy enaid, oddi wrth o ef y daw fy ngobaith. Ef yn wir yw fy nghraig am gwaredigaeth, fy amddiffynfa fel nam symudur. Ar y dduw y dibynaf fy ngwaredigaeth, a manrhydedd. Fy nghraig gadarn, fy noddfa yw Duw. Ymddiriedwch ynddo bob amser o bobl. Tywallwch allan eich calon iddo. Duw yw ei noddfa. Yn wir, nid yw gwreng ond anadl, nid yw bonedd ond rhith, pan roddir hwy mewn clorian codant. Maent I gyd yn ysgafnach nag anadl. Peidiwch ag ymddiried mewn gormes, na gobeithio'n ofer mewn lladrad, I gyfoeth amlhau. Peidiwch ag gosod eich bryd arno. Unwaith y llefarodd Duw, dwywaith y clywais hyn. I ddiw y perthyn nerth, I ti o arglwydd y perthyn ffyddlondeb, rwyt yn talu I bob un yn ôl ei weithredoedd. Ar ail ddarlleniad o lythyr Paul at y Rhufeiniaid ar 4 bennod. Beth gan hynny a ddywedwn am Abraham, hendad ein llinach, beth a ddarganfu ef? Oherwydd os cafodd Abraham ei gyfiawnhau trwy ei weithredoedd, y mae ganddo rhywbeth I ymffrostio o'i herwydd. Ond na, ger bron Duw, nid oes ganddo ddim. Oherwydd beth mae'r ysgrythyr yn ei ddweud? Credodd Abraham yn niw, ac fe cyfrifwyd iddo yn gyfiawnder. Pan fydd rhywun yn gweithio, nid fel rhodd y cyfrifir y tal, ond fel peth sy'n ddyledus. Pan a fydd rhywun yn gweithio, ond yn rhoi ei ffydd yn yr hwn sy'n cyfiawnhareniwiol, cyfrifir ei ffydd I un felly yn gyfiawnder. Dyna ystyr yr hyn y mae Dafydd yn ei ddweud am wynfyd yr rhai y mae Duw yn cyfrif cyfiawnder iddynt, yn annibynnol ar y gadw gyfynion cyfraith. Gwyneu byd yr rhai y maddeuwyd eu troseddau, ac y cuddiwyd eu pechodau. Gwyneu byd yr rhai y maddeuwyd eu troseddau, ac y cuddiwyd eu pechodau. Gwyneu byd yr rhai y maddeuwyd eu troseddau, ac y cuddiwyd eu pechodau. Gwyneu byd yr rhai y maddeuwyd eu troseddau, ac y cuddiwyd eu pechodau.
gwyn ei fyd y sawl na fydd yr arglwydd yn cyfrif pechod yn ei erbyn. Y gwynfyd hwn, a'i braint yn dilyn ar enweidiad yw, ond i cheir ef heb enweidiad hefyd, ceir yn wir, oherwydd ein hymadrodd yw, cyfrifwyd ei ffydd i Abraham yn gyfiawnder. Ond sut y by'r cyfrif a'i ar ôl enweidi arno, yn tei cyn hynny, cyn yr enweidi, nid ar ei ôl. Ac wedyn derbyniodd arwydd yr enweidiad, yn sêl o'r cyfiawnder oedd eisoes yn eiddo iddo trwy ffydd, heb enweidiad. O achos hyn, y mae'n dad i bawb sy'n meddu ar ffydd, heb enweidiad, a chyfiawnder felly yn cael ei gyfrif iddynt. A mae'n dad hefyd i'r rhai enwededig, sydd nid yn unig yn enwededig, ond hefyd yn dilyn camau'r ffydd oedd yn eiddo i Abraham, ein tad cyn enweidi arno. Y mae'r eddewid i Abraham, neu i'w ddisgynyddion, y byddai yn etifedd y byd, wedi ei rhoi nid trwy'r gyfraith, ond trwy'r cyfiawnder a geir trwy ffydd. Oherwydd os yr rhai sy'n byw yn ôl y gyfraith yw'r etifeddion, yna gwagedd yw ffydd, a di ddim yw'r addewid. Digofaint yw cynnyrch y gyfraith, ond lle nad oes cyfraith, nid oes trosedd yn ei herbyn chwaith. Am hynny, rhoddwyd yr addewid trwy ffydd, mwyn iddi fod yn ôl gras, fel y byddai'n ddilys i bawb o ddisgynyddion Abraham, nid yn unig i'r rhai sy'n byw yn ôl y gyfraith, ond hefyd i'r rhai sy'n byw yn ôl ffydd Abraham. Mae Abraham yn dad i ni gyd, fel y mae'n ysgrifenedig, rwyf yn dybenodi yn dad cenhedloedd lawer, yn y Duw a ddywedodd hyn y credodd Abraham. Y Duw sy'n gwneud y meirw'n fyw ac yn galw i fod yr hyn nad yw'n bod. Ar credu hwn, a gobaith y tu hwnt i obaith, a'i gwnaeth yn dad cenhedloedd lawer, yn ôl yr hyn a lefarwyd. Felly y bydd dy ddisgynyddion. Ei fod tua 100 oed, ni wanychodd yn ei ffydd, wrth ystyried cyflwr marw ei gorff ei hun a marweidrach croth a Sara. Nid amheodd ddim ynglyn ag addewid yw, na diffygio mewn ffydd, ond yn hytrach grymusodd yn ei ffydd a rhoi gogoniant i Dduw, yn llawn hyder fod Duw yn abal i gyflawni'r hyn yr oedd wedi ei addo. Dyma pam y cyfrifwyd ei ffydd iddo yn gyfiawnder. Ond ysgrifennwyd y geiriau, fe cyfrifwyd iddo, nid ar gyfer Abraham yn unig, ond ar ein cyfer ni hefyd. Mae cyfiawnder i'w gyfri i ni, sydd â ffydd gennym yn yr hwn a gyfododd Iesu ein harglwydd oddi wrth y meirw. Cafodd ef ei draddodi i farwolaeth am ein camweddau, a'i gyfodi i'n cyfiawnhau ni. A dyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air. Gadewch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O dadnefol, diolch ein bod ni yn cael dod o dy flaen di'r sil hwn. Arglwydd yr arglwyddi, y brenin y brenhinoedd, a dy alw di yn dadnefol. Diolch dy fod ti wedi dangos dy hun i dy bobl, yn gyntaf yn y proffwydi, ond yn y dyddiau olaf yma, trwy dy annwyl fab Iesu Crist. Ddaeth i'r byd ar ffurf gwas, mwyn dod â rhyddhad i'r rhai oedd yn gaeth, mwyn dod â cyfiawnhad i'r rhai anghyfiawn, yn llawn gras a gwirionedd. Dwi'n gyddio fydden ni byth yn cymryd y gwirionedd yma'n geniataol, ond wastad yn rhyfeddu
am waith dy fab di. Y waith yn ei fywyd e, ond hefyd yn bennaf ei waith yn ei farwolaeth ef, yn prynu ein llachadwriaeth ni. A diolch fod ein harglwydd Iesu Grist wedi ei atgyfodi o'r meirw. A dyn ni'n diolch i ti fod hyn yn arwydd i ni, yn gwaranti ni, fyddwn ni yn cael ein hatgyfodi ar y diwrnod ola, ble byddwn ni yn cael dy weld ti wyneb yn wyneb. A tan bod ni'n cyrraedd y diwrnod hwnnw, dwi'n gweddio fyddi di yn ein cadw ni. Oeddwn ni byth yn cymryd ein chachodwriaeth ni'n ganiataol. Oeddwn ni ddim yn brolio yn ni'n hunain fel dy blant di. Ond bod ni'n brolio ein bod ni yn blant i ti, Dad Nefel. A dyn ni diolch i ti am y darlleniad ac am y sicrwydd oedd gan Abraham. Dyn ni'n gweddio fyddwn ni'n efelychu ei ffydd e fel yr ydym ni'n efelychu Crist. Bod ni yn ffyddlon i dy air a dy addewidion di arglwydd. A nid ond Abraham arglwydd, ond y seintiau dyn ni'n clywed amdano yn y Beibl. A dy seintiau di ar draws y canrifoedd, ar draws y byd sydd wedi cyffesu a'i gwefysau. Mae'r arglwydd yw Crist. A dyn ni'n gweddio am seintiau ledled Cymru heddiw. Seintiau di sydd yn cyhoeddi ar y fengil da bod Crist wedi dod. Dyn ni'n gweddio am gypeli sydd yn stryglo yn y cyfnod yma. A dyn ni'n sylweddoli pa mor anodd yw ei fod ar y we, ond dyn ni'n gweddio y fyddi di'n atgoffa ni dy fod ti gyda ni bob adeg, a bod y fab di wedi gaddo bod gyda'i eglwys hyd ddiwedd amser. Ac arglwydd, dyn ni'n gweddio nid ond am ein capeli ni yma yng Nghymru, ond am dy eglwysi di ledled y byd. Dyn ni'n sylweddoli ein bod ni yn cael hun reit gyffyrddus yma yng Nghymru. Mae gymaint o dy eglwysi di ar draws y byd yn cael ei herlyd am dy gyffesu di yn arglwydd. Cael ei herlyd am fentro dweud bod Crist yn fyw ac yn eistedd ar dy ddeheulaw di. Ac felly dyn ni'n gweddio y fyddi di gyda yr eglwysi yna ledled y byd. A bod ni'n cofio yma yn Llwynhendy, pan fod un rhan o'r corff yn brifo, yn bod ni oll yn brifo. A dyn ni'n gweddio a fydd heddwch yn dod i'r eglwys fyd-eang. Ac yn ola, dyn ni'n gweddio yn benodol am Tabernacl Llwynhendy. Yn diolch i ti arglwydd, yn bod ni'n gallu cynnal gwasanaeth o fawl i ti ar y Sul. A bod yna ysgol Sul i ddilyn yr Oedfa. Bod ni nawr yn cael cyfarfod gweddi dros Zoom, a bod yna glwb ieuenctid ar nos Wener hefyd. Dyn ni ddim yn anghofio am y gweithgareddau yma arglwydd. Dyn ni'n diolch i ti bod yna fodd trwy'r rhyngrwyd. A dyn ni'n gweddio y fydd rheini parhau, a dyn ni'n gweddio trwy'r rheini y fyddwn ni i'r seintiau yma yn Llwynhendy yn cael bendith o wybod dy fod ti yn ein caru ni, bod ti'n ffyddlon i dy eglwys, a fydd ti'n ffyddlon i ni trwy ragwyddoldeb. Yn enw a heiddiant dy annwyl fab Iesu Grist ac yn mhŵer yr Ysbryd Glân, dyn ni'n gweddio. Amen. Cyn i ni symud ymlaen at y bregaeth, gadewch i ni ddarllen rhai adnodau o y 4 bennod yn Llythyr Paul at yr Rhufeiniaid.
Ond ysgrifennwyd y geiriau fe'i cyfrifwyd iddo, nid ar gyfer Abraham yn unig, ond ar ein cyfer ni hefyd. Y mae cyfiawnder yw gyfrif i ni, sydd â ffydd gennym yn yr hwn a gyfododd Iesu yn harglwydd oddi wrth y meirw. Cafodd ef ei draddodi i farwolaeth am ein camweddau, a'i gyfodi i'n cyfiawnhau ni. Mae stori'r Beibl yn gallu ymddangos yn bell iawn o'n bywydau ni bob dydd. Sut mae stori Noa a'i deulu yn berthnasol i ni heddiw yn Llwyn Hendi? Sut mae stori am Noa a'i deulu yn gwneud pob peth fel y gorchmynodd Duw iddo, yn gwneud gwahaniaeth i ni? Sut mae stori Jona yn treulio 3 diwrnod a 3 noson ym mol y pysgodyn yn bwysig i ni? Mae Paul yn dweud wrth yr eglwys yn Rhufain, cafodd pethau fel yma i hysgrifennu yn y gorffennol i'n dysgu ni, mwyn yr ysgrifau sanctaidd ein hannog ni i fod yn amyneddgar wrth edrych ymlaen i'r dyfodol. Felly heddiw ni'n mynd i ganolbwyntio ar rhai adnoddau olaf Paul ym mhennod 4 o'i lythyr at y Rhufeiniaid, lle mae Paul yn canolbwyntio ar hanes Abraham. Mae Paul yn cymhwyso pennod 4 a dweud dyma sut mae beth yna ddigwydd i Abraham yn y gorffennol yn bwysig i ni heddiw yn y presennol. Dyma pam bod mor bwysig bod ni'n gwybod am ffydd Abraham. Oherwydd dyw e ddim yn berthnasol ond i Abraham, ond i ni hefyd. Mae stori Abraham yn ddarlun o hanes ni a Crist a'n perthynas ni a Crist. Fel mae Paul yn dweud yn adnod 23. Ysgrifennwyd y geiriau fe'i cyfrifwyd iddo, nid ar gyfer Abraham yn unig, ond ar ein cyfer ni hefyd. A dyn ni'n clywed bod Abraham yn iawn gyda Duw. A mae Duw am i ni weld bod ni'n iawn yn ei olwg hefyd, os ydyn ni'n rhai sydd yn credu ynddo fe a chredu yn ei waith hefyd. A dyn ni'n mynd i edrych yn gyntaf ar gyfiawnder, ac yn ail ar groeshoeliad, ac yn olaf ar atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Yn gyntaf cyfiawnder, mae Paul yn dweud yn pennod 4 am hanes Abraham. A mae hanes yn pennod 15 o Genesis, sy'n dweud credodd Abraham yn yr arglwydd a chyfrifodd yntau hyn yn gyfiawnder iddo. So os oedd Abraham yn byw miloedd o flynyddoedd yn ôl, so what? Mae Abraham wedi credu yn yr arglwydd yn iawn o flaen Duw. Ry ni wrth gredu yn addewidion Duw, yn blant i Dduw, trwy gael ein mabwysiadu yn union yr un peth ag Abraham. Nid trwy'r gyfraith, nid trwy'n gweithredoedd ni, ond trwy'r cyfiawnder a geir trwy ffydd. Trwy ffydd mae ein cyfiawnder ni'n dod, trwy gredu yn yw, trwy drystio yn yw. Dyna sut da ni'n cael ein cyfrif yn blant i Abraham. A felly beth oedd Abraham yn trystio ynddos ydyn ni i ddysgu o Abraham? Mae rhaid gwybod beth oedd e'n trystio ynddo. Mae Abraham yn credu yng ngair Duw. Mae Duw yn dweud wrth Abraham, dos o'th wlad, ac oddi wrth dy dylwyth ath deulu i'r wlad a ddangosaf i ti. Mae hefyd yn credu yn addewid yr arglwydd. Nes mlaen mae'r arglwydd yn dweud, gwnaf di yn genedl fawr a bendithiaf di, mawrygaf dy enw a byddi'n fendith. Bendithio fy rhai sy'n dyfendithio, a melltithio fy rhai sy'n dyfelltithio.
ac yn o ti bendithyr holl y lwythau'r ddeiar. A trwy'r bendith yna, da ni'n cael yn bendithio. I Abraham roedd hwn yn dod o ras, ond oedd e hefyd yn rhywbeth amodol. Roedd yn rhaid i Abraham ddilyn gair Duw a mynd i'r wlad. A mae'r un peth yn wir amdano ni. Mae Duw yn addo bod yn fendith i ni yn bywydau ni. Ond yr amod yw ein bod ni yn credu yng ngair yr efengyl. Roedd yn rhaid i Abraham gredu, a dyna be nath e. Felly yn Genesis 15, ni'n gweld yr adnod, credodd Abraham yn yr arglwydd, a chyfrifodd yntau hyn yn gyfiawnder iddo. Dyma'r tro cyntaf mae'r gair credu yn cael ei ddefnyddio, ac mae'r adnod yma disgrifio Abraham, tad Israel, a'r un sy'n derbyn a ddewyd Duw. Fydd Abraham yw tryst llawn yn Nuw a'i addewidion. Wrth sôn am y plant fydd Abraham yn ei gael. A trwy'r addewid yma, mae Abraham yn dod yn dad. Mae Abraham wedyn yn dad i ni i gyd sydd yn credu. A ni'n gweld yr ymadrodd yma bod Abraham yn dad i ni mewn gwahanol lefydd. Meddyliwch am hanes Iesu a Sycheis. Mae Iesu'n dweud ar ôl i Sycheis a difyrhau, heddiw meddai Iesu wrtho, daeth iachawdwriaeth i'r tŷ hwn, oherwydd mab i Abraham yw'r gŵr hwn yntau. Wel, dwi'n gallu dweud bod fi'n fab i fy nhad, ond ydw i yn fab i Abraham. Ydych chi yn blentyn i Abraham? Mab i Abraham yw un sydd â ffydd yn ngair ac yn waith Duw. Dwi ddim yn gwestiwn o ofyn os ydyn ni'n Iddewon, ond yn gwestiwn o ofyn os ffydd yng Crist gyda ni, ffydd sy'n rhoi'r holl glod i'r arglwydd. Ydyn ni'n debyg i Abraham? Pan mae gyda chi fabi o'ch blaen chi, chi'n trial gweithio allan os ydy'r babi yn edrych yn debygach i'r fam neu'n debygach i'r tad, trwy'n pwy sydd gyda'r babi. Falle pan mae'r plentyn yn mynd yn hŷn, mae stamp y tad ar y plentyn weithiau mewn ffordd gwahanol. Falle bod yr un diddordebau gyda'r plentyn a'r tad, cefnogi'r un tîm pêl-droed neu yn Llwynhendy tîm rygbi. Ni weithiau bob tro, ond ni weithiau yn dweud plentyn ei dad yw ei plentyn ei thad hi. Yr idiom Saesneg yw like father, like son. Ydy stamp Abraham arno ni. Mae'r stamp nath Duw roed ar Abraham yn golygu bod ni'n credu yn Nuw a'i addewidion. A Paul yn sôn eto am Abraham yn ei lythyr at y Galatiaid. Mae'n dweud yn yr adnod berthnasol i ni heddiw bod yr addewid ddim ond i Abraham oedd yn byw miloedd o flynyddoedd yn ôl, ond i ni heddiw. Bod Abraham yn mynd i fod yn fendith i'r holl genhedloedd. Am hynny y mae pobl ffydd yn cael ei bendithio ynghyd ag Abraham, un llawn ffydd. Ac os ydych yn eiddo Crist, yna had Abraham ydych, etifeddion yn ôl yr addewid. Ydy stamp Abraham arnoch chi? Ydych chi'n eiddo i'r arglwydd Iesu Grist? Ydych chi'n gyfiawn ger bron Duw y tad? Y ffordd gorau o sbonio sut mae'r cyfiawnder yma yn cael ei gyfrif yw trwy ddweud fel mae un esboniwr yn ei ddweud, to account to him a righteousness that does not inherently belong to him. That does not belong to him.
Cyfiawnder sydd ddim yn perthyn i Abraham. Cyfiawnder sydd ddim yn perthyn i ni. Meddyliwch eich bod chi'n cael eich dal mewn storm a bod hi'n oer iawn a mae'r glaw yn bwrw yn eich erbyn chi. A doeddech chi ddim yn disgwyl y storm yma. Felly'n anffodus, ydych chi wedi anghofio eich cot chi. Yng nghanol yr anobaith, wrth i chi anobeithio'n llwyr am eich cyflwr chi. Mae yna rhywun yn dod ac yn dod â cot i chi. Ac yn eich brysio chi mewn i'w gar ac yn eich bant oddi wrth y storm. Dyna beth mae Iesu Grist yn ein gwneud i ni. Yn ein hamddiffyn ni oddi wrth llyd y tad. Yn ein cysgodi ni rhag canlyniad ein pechod ni. Cyfiawnder sydd wedi cael ei roi i ni. Cyfiawnder dyn ni'n ei wisgo. Mae'n bwysig bod ni'n sylweddoli bod y cyfiawnder yma yn dod o ras. Mae Paul yn dweud yn yr ail bennod o'i lythyr at yr Effesiad, trwy ras yr ydych wedi eich achub, trwy fydd, a hynny nid ohonoch eich hunain, rhodd Duw ydyw. Gall yr adnod yma i ddarllen, trwy ras yr ydych wedi eich gwneud yn gyfiawn, trwy fydd, a hynny nid ohonoch eich hunain, rhodd Duw ydyw. A dyma beth mae Paul yn golygu pan mae'n mynd mlaen i ddweud. Ond ysgrifennwyd y geiriau y mae cyfiawnder i'w gyfri ni, sydd â ffydd gennym yn yr hwn a gyfododd Iesu Grist, ein harglwydd oddi wrth y meirw. Nid jyst credu mewn unrhyw gysyniad o Dduw. Mae'r ffydd sydd gyda ni yn un sydd yn credu yn yr hwn a gyfododd ein harglwydd Iesu Grist o'r meirw. Mae Duw wedi rhoi i ni yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r Efengel Ioan yn dweud do carodd Dduw y byd gymaint nes iddo roi ei unig fab. Mwyn i bob un sy'n credu ynddo beidio mynd i ddistryw, ond cael bywyd trygwyddol. Yn gynharach mae Ioan yn dweud ond cnifer ag ei derbyniodd rhoi sydd yn hwy, y rai sy'n credu yn ei enw, hawl i ddod yn blant i Dduw. Da ni'n blant i Dduw os da ni'n derbyn yr rhodd. Mae Duw'r Tad wedi rhoi i ni ei fab Iesu Grist. A y rhodd yma yw nid unrhyw Iesu Grist, ond yr Iesu Grist ddaeth yn gnawd a marw ar y groes. Mae Paul yn gweud yn glir ym mhenod 8 o'i lythyr at yr Efeiniaid, nid arbedodd Duw ei fab ei hun, ond ei draddodi i farwolaeth, trosom ni oll. Ac os rhoddodd ei fab, sut y gall beidio a rhoi pob peth i ni gydag ef. Mae Duw wedi rhoi'r cwbl i ni. Mae'r Tad wedi rhoi ei drysor i ni, fel bod ni yn trysori Crist. A Duw sy'n gwneud y cyfan o'r cychwyn i'r diwedd. Dyma yw'r Duw sydd am ein holl fywyd ni. Dyma'r Duw sydd am i ni droi ato mewn ffydd. Dyma'r Duw sydd i'n caru ni cynllunio'r byd. Mae Paul yn dweud bod yr iachadwriaeth yma yn cael ei addo yn yr Hen Testament i Abraham yn berthnasol i ni heddiw. Oherwydd bod sail yn cyfiawnder ni yr union yr un peth â Abraham. Wrth i ni gredu yn yr un person, wrth i ni gredu yn yr un addewidion. Tryst llwyr yng ngwaith Duw. Ffydd bod Duw yn ein hachub ni. Y gwahaniaeth yw bod Abraham yn gweld hyn cyn ymgnadoliad a croeshoeliad Iesu Grist, a bod ni yn gweld yng ngoleuni croes yr arglwydd Iesu Grist. Bod Abraham yn edrych ymlaen a bod ni yn edrych yn ôl. Yn yr hwn a gyfododd ein harglwydd Iesu Grist oddi wrth y meirw. Ond yr un ffydd sydd gyda ni ag Abraham. Y ffydd yn ôl un esboniwr, that is reckoned.
A faith that is apart from works, apart from circumcision, apart from the law, apart from sight, and therefore a reckoning that is solely a matter of grace. Ffydd sy'n dod i ni, sydd i'w gael, i'w dderbyn. Dim oherwydd ein gweithredoedd ni, dim oherwydd ein defosiwn ni, ein seremonïau ni, a unrhyw ddefod sydd gyda ni yn bersonol. Mae'r cyfan oherwydd bod Duw yn ein caru ni. Ein bod ni ger bron yn berffaith oherwydd gwaith Iesu Crist. Mae'n cael ei gyflawni yn y mab. Mae Paul yn dweud yn y 4 bennod o'i lyfr at yr Efeiniaid. Cafodd ef ei draddodi i farwolaeth am ein camweddau a'i gyfodi i'n cyfiawnhau ni. Mae Paul yn gweud bod Duw y Tad yn traddodi Iesu Grist. Ni'n dweud hefyd bod Iesu Grist wedi rhoi ei fywyd ei hun a'i gymeryd yn ôl ato. Nath Iesu roi ei hun i farwolaeth. Ond hefyd bod Duw y Tad wedi traddodi yr arglwydd Iesu Grist i farwolaeth. Ond eto, mae'n aml yn hawdd i ni gymryd persbectif o'r groeth sydd yn gyfyngedig a dweud mae yr Rhufeiniaid oedd wedi traddodi Iesu Grist. Mae'r arweinwyr crefyddol, rheini oedd yn gweiddi yn y dorf. Croeshoeliwch ef, croeshoeliwch ef. Nath rhai'n ddigwydd, ond tu ôl i hyn i gyd, mae llaw anweledig Duw yn gwneud siŵr bod ein iachadwriaeth ni yn saff. Neu fel mae Pedr yn dweud yn Actau. Roedd hwn wedi ei draddodi trwy fwriad penodedig a rhagwybodaeth Duw, ac fe groeshoeliasoch chwi ef drwy law estroniaid a'i ladd. O'r hwnna sododd Duw ger bron y byd, mae Paul yn dweud bod ei waed yn aberth cymod i ni trwy ffydd. A dwi am ni gymryd eiliad i feddwl am gwerth y gwaed. Ni'n gallu mynd i feddwl weithiau am waed Iesu Grist fel rhywbeth cyfreithiol yn unig, rhywbeth yn fydd rhaid i ddigwydd. A dwi eisiau ni gofio geiriau Robert ap Gwilym Ddu. A sgwennodd, mae'r gwaed a redoedd ar y groes o oes i'w gofio. Rhy fyr yw tragwyddoldeb llawn i ddweud yn iawn amdano. Prif destun holl gan niadar nef yw iddo ef ei heiddiant. A dyna sain tylynau glân ar uchaf gan gogoniant. Am ddod o'r nefoedd o'i wirfodd, a draddodi i farwolaeth, mae'r arglwydd Iesu Grist yn heiddi o'r holl glod. Mae'n heiddi yn bywydau ni. Nath e farw dim jyst fel rhywbeth angenreidiol, ond rhywbeth nath Iesu oherwydd bod yn ein caru ni. Mab Duw o'i wirfodd yn dwy'n llawer o pobl i ogoniant. A'r trydydd pen yr atgyfodiad. Mae Iesu Grist yn cael ei gyfodi i'n cyfiawnhau ni. Mae'n hawdd anghofio am bwysigrwydd yr atgyfodiad. Dyn ni'n treulio lot o amser yn sôn am y groes. Ni'n meddwl weithiau mae'r atgyfodiad fel rhywbeth dath ar ôl y groes. Am gorffen yn meddwl ni fyna. Ond trwy'r atgyfodiad dath yn cyfiawnhad ni. Trwy'r atgyfodiad mae'r cyfiawnhad yn cael ei warantu a'i sicrhau bod Iesu Grist wedi bodloni'r tad, wedi concro marwolaeth a dangos ei hunan yn arglwydd dros bob peth. A mae hwn yn rhoi gobeith i ni bod Iesu Grist wedi cael ei atgyfodi. Oherwydd bod Iesu Grist wedi atgyfodi, fe fyddwn ni hefyd wrth gredu yn cael ein hatgyfodi. Yn gyntaf,
fydd yn atgyfodiad ysbrydol, wrth i ni gredu yng ngair ac addewidion Duw. Yr ysbryd glân yn ei colonnau ni, yn troi ni o fod yn bobl marw i bobl sy'n fyw yn yr efengyl. Ac yn ail, ar ddiwedd amser, pan fydd yr arglwydd Iesu Grist yn dod nôl ar y cymylau, yn dod nôl yn ei holl ogoniant, fyddwn ni yn cael atgyfodiad corfforol a chyrff perffaith yn barod i garu'r arglwydd am byth. A falle fyddwn ni, fel plant Duw, wrth ni aros am y diwrnod yma, yn mynd trwy gyfnodau anodd, cyfnodau o amau gair a gweithredoedd ac addewidion yr arglwydd. Mae Abraham yn rhoi esiampl i ni o un oedd yn iawn gyda Duw. Yn hanes Abraham, mae Abraham a'i wraig yn chwerthin ar yr arglwydd. Mae Abraham a Sara yn penderfynu bod nhw ddim am gredu yn addewidion yr arglwydd. A dwedodd yr arglwydd wrth Abraham, pam y chwarddodd Sara a dweud, a fydda fi'n wir yn planta a minnau'n hen. Oes dim yn rhy anodd i'r arglwydd, doedd yn ôl atat ar yr amser penodedig, yn hymor y Gwanwyn, a chais Sara fab. Gwadodd Sara iddi chwerthin, oherwydd yr oedd arni ofn, ond dwedodd ef, do, fe chwerddais. Fe wnaeth yr arglwydd anfon mab i Abraham trwy ei wraig Sara, ac er gweithio fe ffaith bod nhw wedi siglo yn y ffydd, bod nhw wedi amau gair Duw. Nath addewidion Duw ddim ysgwyd o gwbl, a nath ei gadw i'w addewid. Mae Duw wedi addo'n hachub ni, yn harwain ni i wlad newydd, i wlad y brenin. Ond weithiau falle y byddwn ni'n sigledig fel Abraham a Sara. A falle bod ni'n teimlo fel chwerthin ar addewidion Duw. Yn gallwn ni gofio hanes Abraham, a bod ni yn gallu bod yn sicr bod Duw yn mynd i gyflawni ei waith. Mae Abraham yn esiampl o berson sydd yn cael ei gyfynhau, rhywun sydd wedi ei gael ei wneud yn iawn trwy waith yr ysbryd glân. Mae Abraham yn blentyn yr addewid, a trwy'r un ysbryd glân, trwy'r un Duw, da ni'n cael ein gwneud yn blant yr addewid. Felly gadewch i ni orffen heddiw yn gwybod, wrth i ni ddyfal barhau fel Abraham, bod ni ddim yn dyfal barhau ar ein pennau ein hunain, ond bod Iesu Grist yn y nefoedd yn eiriol dros y gwan. A felly does dim posib i'r saint gwympo o'i cyfiawnhad nhw, cyhyd a bod Crist yn eistedd ar ddeheulaw y tad, a bod ni'n aros yn ddo ef. Amen.